تحت شعار لا فوز بدون إعادة الرهينة الأخير تظاهر العشرات في مدينة بئر السبع بهدف وقف الحرب وإجراء صفقة تبادل وإنقاذ الأسرى والرهائن الإسرائيليين نحن بعصم ذا الشبوع خمشيم شأننا هنا من هذا الشبوع بأكتوبر نحن متارجنين لأفغانا مؤد جدولة أو شبوعين بخمشة بأكتوبر لكرات يوم السنة מבחינתנו זה בלתי נסבל שאנחנו כבר קרוב לשנה מאז השבעה באוקטובר ועדיין האחיות והאחים שלנו, החטופות והחטופים שם עדיין המלחמה מפילה חללים מכל הצדדים, מפילה חיילים, מפילה אנשים בעזה אנחנו רוצים בשופ... בסופו של דבר ביטחון ואנחנו רוצים שלום, זה מה שאנחנו רוצים <אחלק> <אח> عن לַא פִתַּתִּוּנְתּוּעַבּר עַן אִמָּנִּהִם בְּפַשָׁל יְחֻקֻוּמַתִּי נְתָנְּּנְּּהּוּ בְּנְּגְבִירְ פִיְקַפּּתִי מָנָּחֵלְחֵיָהָׁ הגעתי כמו כל שבת, כל מוצַש, לבוא ולהביע תמיכה, לה وكان السائقون تفاعلوا مع المحتجين في الوقت الذي تستمر فيه حكومة نتنياهو بالتعنت وتوسيع دائرة الحرب إلى لبنان، الأمر الذي ينذر بإشعال فتيل الحرب الإقليمية.